Leiset chunga hin mihem jouse hi akithi soh kei ding. Khatvei tenga le nang jong, kei jong, ithi diu ahin. Gari a accident um intin, in chunga kona kitanglha um intin, ama le ama kikhai le a suicide kibol um intin, gari accident jeh ham, kol mun achimkhum jeh ham, ahilouva le gal jeh a thi ham, dammo jeh a thi ham, lam chom chom a thina chi um ahin. Hiche ho hi khatvei teng le khat penpen a ihung lhun ding, ithi ding ahi. Hiche tah kilhon in tuni kho hin, nang itobanga thi dinga nakigot nem ti hi athah beh ga tahlang u hite. Thina kiti hi chi ni aumin ahi. Michonpha le michonse thi dan aumin ahi. Eiho nop le nop lou thu hilouva, khat joh joh chu ijot tei diuva um ahitan. Hiche lhamong tah a thi theina le lungdon tijat puma thi theina hi phatecha tuni kho igel u angai in ahi. Nahsah lou theilou ahi. Ajeh chu tonsot a dinga kiheina phat chu ahitan. Ilhen khah le lhen khel dungjuiya chu kichai paipai ding ahitan ahi. Juda te thusim ivet le thina hi akicha lheh jeng un ahi. Ajeh chu kithi le nangma geldohna jong um tapon tin, noimi gama chu kon nangma navahchoi ding ham ti hi Psalm number 6 chang 5 langa chu kimu ahi. Hiche Psalm number 6 chang 5 a chun thasetpi tah in asei in ahi. Hiche thina chungchang ahin, Juda ten amu dan. Keima thi leng nang dinga ipi phatchomna um a, kokhuh sunga kakum lhah teng ipi phachom em? Chuteng tahle, adang jong chu ivet be a le hin Psalm sunga thil kidang nabol ho chu mithisa ho ding hi monga, thilong damsa chu hung thouva navahchoi mong ding ham? Chuteng tahle Psalm number 88 lang chu ivet na le, hiti ho ivet le thi ding anop lou dan u le akichat dan u nasatah in akilang jing in ahi. Thina hi imalam jousea kigontupna dinga achaina ahitah jeh ahin, tuni khon jong thi nunga semphat kit thei ima aum tapoi ti igeldoh diu. Tunia ihinkhouvin achepi bangbang hi tonsot a ding ahitan. Hijeh chun tua nahinkhoa chu Christa thina galjoupa chu nakilamkaisah lou le, lungmong lhamonga thina gom phuhtah chu nagalkai lou ding ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Juda ten vang naosen pengtil aboipi bang un thina jong hi aboipi jiuvin ahi. Mihem khat chu athi ding kon le phatah in alhamon jiuvin. Hiche lhamonna chu natoh khoh tah a agel u ahi. Hijeh chun athi ding khat lhamonna dinga chun Sabbath nikho nit lou, suhkeh jong khoh asa pouvin ahi. Damlou chu thi dinga aginmo uva ahile, dalha louva, hiti chu acholdam theina tei dinga chu thi top ahilouva thei top ma chu ajen uva kisalal jiu. Chonset phonna jong aneisah ding. Chubana jong chu kathina hin kachonsetna ho jouse sop theina hihen atisah jiuvin ahi. Iphatnau hihen, isetnau hijongle, mihem hinkho achaina chu thinan asem thotho ahi ti sumil pou tin. Hiteng chule, ipi ham, ichan diu chu ipi ham, itobang hiding ham ti chu kichen ding ahi. Isaiah themgao chun, michonpha thi ho chu lhamong tah a ajalkhun a lum ahiuve, atin ahi. Isaiah bung 57 chang 2 in. Chuteng tahle Pakaiya kingai ho lhamon aumdan eihil un. Lasempa khat chun lei hi angai tapoi, adalha tai. Hung kit nomlou, ajotnau gam chu kipah in alhung tai atin ahi, Pathen loupina chang hen lang na. Chu Christa jal a ichan u hi athupin, alutah beh in ahi. Nangho tonggimte le pohgih pu ho kahenga, ipi tiam hung un. Keiman choldo sah unge ati chu Matthew bung 11 chang 28 lang khun. Chuteng tah jongle, hiche Bible thuchenga kona thil khoh tahtah imu u ahilouva le, hichu kakoma ahilouva le, keiman ti hi ahi. Kakoma ti thucheng, ahilouva keiman ti thucheng ti ho hi Bible hoa hin imu thei uvin, isimdoh nauva chu akichih thei ahi. Jesu Christa koma chu, Jesu Christa kom chu ahin, akoma che ho chu akicholdo sah ding ahi, ti hi kichen tah ahi louvin ahi. Dinmun vangphat umtah ahilouva le kilem chang kha ahilouva le lam chom chom a hitobang tepna chang kha ahiuvin, ama kom bou chu lhamonna le bitna um ding ahi ti jong hi isuhmil lou diu ahi. Ama koma toh ilhun teng uva le eiho dinga chu thi jong leu hen lungmonna aum ding dan chu iseidoh nom uvin ahi. Huipi gopi le adap asatna a kona bitna ding chu hiche tobang ho jong hi ahung tenga ngaichatna tampipi jong inei jiuvin. Hiche na ding chun in ikisah un tahsa bitna ding chu igel khoh u khat jong ahi jeh in, ahoi le ahoilou thu chom ahin, koima in bei um pouvin ahi. Loi khat vang vang in sum tamtah tah seng in pha building thupi tah tah kisah uvin ahi. Hiho jouse hi adang ima jeh ahipoi, bitna idei jeh u ahi. Pathen in jong hitima chu ilhagao lam bitna diu hi agel khoh pen ahi. Tonsot a bitna ding in nomtah chu eisahpeh u ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Canaan gam alut ding kon u chun Israel te, Pathen in Israel te jah a chun akivenbit theina diu panmun, pansatna ding in sem din asol in ahi. Deuteronomy, Joshua, Number lang chu ivetna le hin akimu thei in ahi. Ajamlut nauva akivenbit theina diuvin ngahmun ho, khomun gup jen in asemsah in, hiche kho a chu ajamlut nauva thempu kom alhun man u le thina a kona ahuhdoh diu ahi, ahidan aseipeh in akimu thei in, koiman atha theilou ahitan, chuteng tah thempu koma kona chu apotdoh vang leu koima jouse, ipi ham, koima jouse sohcha lou ahiuvin. Thempu koma um teitei u sohcha diu, thempu koma kona ajamdoh teitei u le sohcha kit lou diu, agalmite khutna kona ahidan chu Israel te hinkho thusim a akimun ahi. Hichun Pakai kom bela lutman ho bitna ding le sochatna ding avetsah ahi. Ajeh chu Pathen in ngaidam lel aneipon, hijeh chun ama koma lut ho chun tonsot a bitna anei ding dan u jong ahil in, Hebrew in sopi Pakai khophang bul chu eiho dia bitna le sochatna ahi. Ache jouse chu deilou aneipon, ipi ham, notdoh jong aneipoi tin asei in ahi. Mi tamtah hi tonsot dailou ding bitna, ahilouva tonsot a chultih neilou ding bitna holin ikisah le, sum le pai le van, ipi ham, vannoi nopsahna a lunglhai lou itam uvin. Pathen jong gelkhoh lou, thinung ding gelkhohna ima neilou. Hitia hi mi tampi akium in, hitobang mi ho kichaina vang chu ivetna le hin kipana hilou ding ahi ti hi hetsah ahi. Vannoi a hin imacha ilutpi pouvin, ipohdoh thei diu jong ima um deh pon ahi. Thinan ichunga vai ahin hom phat le, tunia ilhamonpi ho hi khatcha kingaina tah aumlouna ding phat hung lhung ding ahi ti jong hi sumil pou hite kasopite ho. Hiche jeh a hi tuni kho hin nang le kei itobang dinmun a thi dinga ikigot nem? Itobang dinmun a thi dinga ikipehdoh em? Hoiche thina joh hi ikilhen ding ham? Michonse thina ham, michonpha thina ham na? Jesu Christa nei pumpum a thi a hinkho iman ding ham? Ahilouva le Jesu Christa nei hih jongle khohlou leiset a nopna thei chan a hinkho iman phat na lungmong sel a i um ding ham? Hiche teni hi ikilhen diu ahi. Jesu Christa hinkho, ahilouva Jesu Christa lunglhai hinkho mangte chu leiset a genthei ding, hahsa ding, boi ni, min aseiset ni, neh le chah hahsat ni, atahsa dammo na jat chom chom alhun jongle, Jesu Christa a hinna nei ho chu athi nikho ding nomsa ding ahiuvin ahi. Jesu Christa neilouva, tuni kho a nomsa tah in le lou, jil le kah hoi tahtah, mi jong otcha lou, hitia kiletsah tah hinkho mang ho chu anom asah u ahi. Athi nung tengle amaho lhunna ding chu, amaho dinga athi nikho chu akao kipat ni hung hi ding ahi. Hiche na chu hoiche pen hi nang dinga pha ham? Hoiche pen hi ikilhen diu ham? Ti hi tuni kho a hin athah a beh in geldoh u hitin. Tahsan chaten vang Jesu Christa nei puma thi chan geiya hahsa jongle Jesu Christa a pang jinga, tonsot lampi, vangam lampi chu akilhen joh diu ahi ti hi tahsanna le kinepna ahi. Angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.